Сӑрӑ ӑстисем Шупашкар хулине. Ҫакӑн пек ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта республикӑра ҫуралнӑ, кунта пурӑнакан киҫтӗк маҫтӑрӗсен ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа ӗҫленӗ е пӗр тӗспе ӳкернӗ. Скульптура е графика дизайнӗ. Тем тӗрлӗ ӗҫ курма пулать кунта. Темиҫе пӳлӗмре 200 яхӑн ӗҫ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн ертӳҫи Геннадий Козлов палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсенче Шупашкар ҫеҫ сӑнарланман. Пленэр вӑхӑтӗнче тата ялсенчи ӗҫсем те пайтах. Нумайӑшӗ ҫут ҫанталӑка, хулари паллӑ вырӑнсене кӑтартма тӑрӑшнӑ пулсан, Роман Ильинӑн картини ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Сӑмавар, ҫӑкӑр, ҫурта. Ҫамрӑк ӳнерҫӗ ҫутӑпа тата мӗлкепе выляни сисӗнет. Каччӑ Шупашкар хули ӑна хавхалантарнине, ҫакӑ ӳнерҫӗ профессине алла илме хистенине палӑртать. Куравра тепӗр ҫамрӑкӑн Анна Бубновӑн пилӗк ӗҫӗ те вырӑн тупнӑ. Вӗсенче чӑваш халӑх ҫи-пуҫӗ сӑнарланнӑ. Тани Юн вӑхӑтӗнчен пуҫласа хальхи тапхӑр таранах. Унӑн юлашки ӗҫӗн тӗп сӑнарӗ Русалина Селентай курава картинӑри ҫи-пуҫпах килнӗ. Анна Бубновӑна унпа чӑваш халӑх тумӗ туслаштарнӑ. Она увидела меня в национальном костюме. Вӑл мана чӑваш тумӗпе курчӗ те интересленсе кайрӗ. Наци костюмӗнчи пайсем ӑна кӑсӑклантарчӗҫ. Хӗрсем тата хӗрарӑмсем пуҫа тухья хушпу тӑхӑннисӗр пуҫне сурпан та ҫыхса ҫӳренӗ. Ҫакна кӑтартса пама тӑрӑшрӗ вӑл. Паллах, Чӑваш Енри паллӑ сӑрӑ ӑстисен ӗҫӗсем курава тата та пуянлатаҫҫӗ. Викентий Лукианов, Игорь Елин, Геннадий Козлов, Анатолий Кульпин. Киҫтӗке алӑра ӑставлятакансен йышӗ пысӑк. Ку курава 78 художник хӑйӗн ӗҫне тӑратнӑ. Вӗсемпе утӑ уйӑхӗн вӗҫӗчченех паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.